warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Yang saya hormati segenap jajaran pengurus takmir Masjid Al-Muttaqin Pancor Timur, sareng segenap jhughân jajaran remaja masjid manabi bâdâ, sè kasadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ menghormati. Jajaran pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranting NU Pancor, baik dari jajaran Syuriah, jajaran Tanfidziyah, lembaga-lembaga, badan otonom, sè kasadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Segenap warga Nahdliyin Nahdliyat, pengurus anak ranting Pancor, sè kasadhâjâna jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ menghormati. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan malem samangkèn èparèngana sempat kaangghuy bersama-sama èngghi ka'dinto dalam rangkaian Safari Ramadan sè èbâdâ'aghi sareng pengurus ranting NU Pancor, bân merupakan agenda rutin setiap tahun. Samoghâ hadirra bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâ' ka'dinto tempat dhâddhiyâ mènangka amal ibadah sè katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat wassalam samoghâ tetep tercurah limpahkan kepada penghulu kita, Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para seppo, para salèra, dân kaulâ ngemban tugas è malem samangkèn sasarengan dâri pengurus ranting hadir dâ' ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto kaangghuy bersilaturahim dengan segenap warga sè bâdâ neng è eppar Pancor ka'dinto. Bhâdhân kaulâ sè pertama menyampaikan banyak terima kasih dâ' ka para ajunan sadhâjâ sè ampon sudi menerima kami serombongan. Samoghâ penyambutan para ajunan è dâlem menyambut bhâdhân kaulâ sasarengan ka'dinto katarèma'a mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal sadhekana sè èatorraghi dâ' ka kita bersama ka'dinto samoghâ dhâddhiyâ tambâna amal dâlem rangka èngghi ka'dinto mabânnya' amal è dâlem bulân sè penno barokah, bulân Ramadan ka'dinto. Samoghâ èlipatagiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârân pahalaèpon. Amin, Allahumma amin. Untuk menghemat bâkto, bhâdhân kaulâ bacakan susunan acara, èngghi ka'dinto sè pertama pembukaan, yang kedua sambutan, yang ketiga penyampaian materi, yang keempat diskusi tanya jawab, yang kelima penutup garis miring doa. Untuk menghemat bâkto bân untuk menambah barokah acara ka'dinto, kita buka papangghiyân Safari Ramadan malem samangkèn kalabân pamaosan Suratul Fatihah, sè èlanjuttaghi sareng pamaosan shalawat nariyah pèttong kalè èbâng, sè dâlem hal ka'dinto akan disampaikan otabâna akan dipimpin sareng salèraèpon Al Ustadz Fathur Rahman. Dâ' ka beliau bhâdhân kaulâ ngatorè. Kerja. Kerja. Udah mereka. Hah? Rampèyaghi, ta. Nah, oke. Baju. Oh, ada acara lain. الفاتحة على النبي القبول. وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول. ودفع كل بلاء ومصائب وأمراض وفتن وشرور، وعلى نية ازدياد المحبة في الله والرسول، وعلماؤنا ومشايخنا الفحول بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على تنال به المقدور وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال الرغائب وحسن الخاتمة ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام. بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الفاتحة. Terima kasih. Menginjak acara berikutnya, yaitu sambutan sè dalam hal ka'dinto akan disampaikan oleh salah satu pengurus ranting dâ' ka sè molja Al Ustadz Karmawi, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, muallimil Quran, langkong-langkong sè molja sadhâjâ pengurus takmir Masjid Al-Muttaqin, sareng sahabat Remas sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, jajaran pengurus ranting sè dari semua tingkatan, saè jajaran tanfidiyah, hal ka'dinto salèrana Bapak Haji Samsul Arifin sareng anggotaèpon, jajaran Syuriah èngghi ka'dinto Bapak Ahmad Junaidi, atanabâ sè hadir neng è malem mangkèn ka'dinto Kiai Haji Mansuri, sareng sadhâjâ lembaga Bahtsul Masail, lembaga dakwah, lembaga LTM, sareng Lazisnu sè kasadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ hormati. Pengurus kelompok anak ranting Pancor Tèmor sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, sampè' mangkèn kaulâ sareng para ajunan ghi' bâdâ neng è paparèng nè'matèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaèn kaulâ sareng para ajunan èparèngè sehat jasmani maupun rohani, saèngghâ kaulâ sareng para ajunan jhughân èpasempat alaksana'aghi ibadah wajib, termasuk ibadah puasa kita sekalian, melaksanakan sholat tarawih dan lain sebagainya, termasuk salah satu melangkahkan kaulâ sareng para ajunan kaki kita dâri compo' sèbâng-sèbâng, moghâ-moghâ malangkanya ka'dinto dhâddhiyâ nilai ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napana polè, kaulâ sareng para panjhennengngan jajaran pengurus ranting ka'dinto niat silaturahim, alaksana'aghi tugas, kegiatan safari Ramadan sè ampon dimusyawarahkan, digodhog sareng pengurus ranting, sehingga terwujud sabbhân taon kadhi ghâpanèka. Moghâ-moghâ para ajunan sadhâjâna ka'dinto ètambâna kakowadhân bân kasemangatan kaangghuy aladhini NU kemampuan bâ'-abâ'ân ka'dinto. Shalawat salam selalu terlimpah curahkan ka junjungan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kaulâ sareng para ajunan bisa èako ommattèpon bân langkong-langkong ngarep syafaatul uzma. Kadhiyâ kaulâ sareng para ajunan panjhennengngan tegghu paghi parèngè akompol sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kebetulan neng acara yang ketiga ka'dinto acara sambutan, karena sambutan para ajunan tentu tak perlu banyak retorika dan bahasa. Sè penting kaulâ sareng para ajunan hadir ka ka'dinto tempat mengucapkan banyak terima kasih. Langkong-langkong dâ' ka pengurus takmir sè ampon menyambut, menghargai, bahkan jamaah sareng warga aladhini sadhâjâ bentuk penghormatan, pelayanan konsumsi, dan lain sebagainya. Moghâ-moghâ sadhâjâ amal ka'dinto dhâddhi amal sè paraddu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selebihnya, moghâ-moghâ dhâddhiyâ pangèstona abâ' dâ' ka pangaseppo, langkong-langkong dâ' ka ghuru-ghuru kaulâ sareng para ajunan. Kemudian pamator saterrossèpon nyo'ona maaf sapora, sehingga kita sekalian dari pengurus ranting, pengurus masjid abit adhântos, mungkin karena nèka bâdâ kegiatan sè pon napa nyamana ghi rutin nèka compo'-compo' sèbâng, tarawihan dan sebagainya, nèka mungkin bâdâ keterlambatan dan lain sebagainya, kaulâ nyo'ona maaf sapora. Lè ka'dinto ampon perjalanan kaodi'ân dâlem majhâlânnaghi perjuangan. Namun para salèra sadhâjâna ka'dinto ngarep dâ' kaduwâ para ajunan sekalian selaku warga Nahdlatul Ulama, moghâ-moghâ pengurus ranting ka'dinto ghi' parèngana jhekjhek bân lebur aladhini, tidak cuma napa nyamana ghi mengumandangkan NU, tapè ro'-noro' kèya ambil bagian ketika punya tugas, ambil bagian di depan. Moghâ-moghâ para salèra sadhâjâ kacampolangan pamator, ka napa, ka ta' sondhughân tèngka bân samacemma, ka'dinto atas nama jajaran pengurus ranting kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Pamator sè terakhir, kaulâ atas nama pengurus ranting sasarengan, karena kaulâ sareng para panjhennengngan ampon ditinggal dua poseppo, dua para alamah neng kawasan timur ka'dinto, salah satunya ka'dinto Kiai Hamaruddin, kemudian Kiai Mas Ali Qasim, yang banyak meneladani kita kaangghuy telaten dalam memperjuangkan organisasi, napa polè organisasi Nahdlatul Ulama. Nèka para salèra, kaulâ sareng para ajunan sè nyampang akompol ngèrèng kaulâ sareng para ajunan nyambhung Fatihah dâ' ka beliau. Moghâ-moghâ beliau èparèngana kajhâjhâ'ân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Generasi-generasi sè bâdâ ka'dinto èparèngana terros bisa meneladani beliau. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan atas sambutan yang telah disampaikan. Untuk acara berikutnya yaitu acara penyampaian materi sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi maos sareng salèraèpon Al Ustadz Anwari, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para alim ulama, para tokoh masyarakat, jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ pengurus ranting Nahdlatul Ulama Dhisa Pancor, baik dari jajaran Syuriah maupun Tanfidziyah, kong-langkong Ketua Tanfidz sè molja èngghi ka'dinto, Al Ustadz Samsul Arifin, Al Ustadz Haji Samsul Arifin sè sangat bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ pengurus Masjid Al-Muttaqin, jhughân jajaran imam, para hadirin, para seppo, sadhâjâ tan-tarètan sè sangat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma neng è malem panèka kaulâ sareng panjhennengngan kaparèngan pan-saponapan nè'mat, saè nè'mat iman jhughân nè'mat Islam, saèngghâna bisa hadir dâ' ka tempat panèka, tempat sè penno barokah, è dâlem acara Safari Ramadan. Moghâ-moghâ langkah bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan dâri compo'èpon bâng-sèbâng dhâddhiyâ tambâ'ân amal ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat ma salam tettep ètèbâghiyâ dâ' ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat perjuangan beliaulah saèngghâna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa abhidhâ'aghi sè ka'dimma bhârâng sè hak tor sè ka'dimma bhârâng sè batil. Para ajunan, para salèra, sadhâjâ tan-tarètan sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Saèstona neng è malem panèka manabi sesuai sareng jadwal sè kaangghuy ngessè'è pemateri èngghi ka'dinto Al Ustadz Abdullah Khalid. Tapè berhubung beliau panèka udzur bâdâ acara, saèngghâna dhirâ'ânna kaulâ èkon-pakon karena beliau ka'dinto ghuruna kaulâ. Akhirnya tidak mau tidak èngghi terpaksa nèka. Saèstona kaulâ sareng Ustadz Abdullah memang jhâuna, ta' sami istilahnya, karena beliau memang ghuru bhâdhân kaulâ. Dhâddhi kaulâ nyo'on sapora sabellunna manabi napa sè èsampèyaghi terkait kalabân materi sè sakèrana korang nyampornaaghi otabâna bânnya' kasalahan sè korang nyampornaaghi, ghi' ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Dhâddhi terkait kalabân pertanyaan barangkali dhâggi' manabi kaulâ nèka ta' bisa menjawab, ghi' ta' langkong jhughân dâ' para asatidz, para pemateri sè laèn kaangghuy bisa ajâwâb. Dhâddhi, neng è malem panèka bhâdhân kaulâ maca'a kètab èngghi ka'dinto tentang kètab Kifayatul Akhyar. Kètab Kifayatul Akhyar sè ka'dimma kètab nèka di dalamnya ghi menjelaskan tentang masalah ilmu fikih. Dhâddhi, samangkèn kaulâ maca'aghiyâ kètab tentang macem-macem sholat sunnah. Sè ka'dimma sholat sunnah nèka ampon menjadi rutinitas kegiatan kita sehari semalam, ampon menjadi kebiasaan ampon. Palèng bhunten, toh walaupun ghi' ta' onèng tentang èlmona, lebbi-lebbi manabi ghi' ta' onèng. Nèka kan lebbi saè. Alaksana'aghi ibadah ka Allah, onèng èlmona. Ka'dinto kan lebbi mantep ètèmbhâng kaulâ sareng panjhennengngan ta' onèng. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalawatul masnunatu khamsun, al-idzani wal kusufani wal istisqa'i. Dhinèng sholat-sholat sè èsonnattaghi, khamsun panèka bâdâ lèma'. Sè partama bân sè nomer duwâ', al-idzani, èngghi ka'dinto sholat Id, sholat Hari Raya Idul Fitri, sholat Hari Raya Idul Adha. Wal kusufani, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto gerhana matahari jhughân gerhana bulân. Wal istisqa'i, sè nomer lèma' èngghi ka'dinto sholat istisqa, meminta ojhân. Di samangkèn kaulâ ajellasaghiyâ tentang sholat-sholat sunnah, tentang macam-macam sholat sunnah. Sè partama èngghi ka'dinto sholat Id, sholat Hari Raya Idul Fitri. Kapan sholat Hari Raya Idul Fitri panèka kodhu èlaksana'aghi? Èngghi ka'dinto bertepatan pada tanggal 1 Syawal, èngghi ka'dinto pada hari Lebaran, arè tellasan tanggal 1. Biyasana nèka èlaksana'aghi diperkirakan sekitar jam 6.30 otabâna jam 7 pagi. Dhâddhi, sholat Id, sholat Hari Raya Idul Fitri panèka hokomma sunnah. Ghi manabi ta' èlaksana'aghi, ghi ta' dhusa. Tapè asaèyan tetep harus kita alaksana'aghi karena ka'dinto hukumnya sunnah. Sunnah alaksana'aghi ka'dinto ollè ghânjhârân. Manabi ta' èlaksana'aghi, èngghi ta' ollè ghânjhârân. Dhâddhi, sholat Id panèka bâdâ duwâ' rakaat. Ghi, kadhi ponapa cara di dalam mempraktekkan, misalkan di dalam melaksanakan sholat Id? Sè duwâ' rakaat, pertama diawali kalabân takbiratul ihram. Usolli sunnatan li Idil Fitri rak'ataini, manabi imaman, imaman, manabi makmuman, makmuman. Allahu Akbar. Ka'dissa' takbiratul ihram. Samponna niyat, takbiratul ihram. Samponna takbiratul ihram, kemudian èlanjuttaghi kalabân takbir bânnya'èpon pètto' neng è rakaat pertama. Dhâddhi, takbir, lestarèna takbiratul ihram, lestarèna takbiratul ihram, kemudian maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, sampai sebanyak pèttong kalè. Berarti tambah sareng takbiratul ihram mah èngghi ka'dinto sebanyak bâllung kalè. Samponna ghâpanèka èlanjuttaghi kalabân bismillah, surat Al-Fatihah, kemudian surat-suratan pendek sakasokanna. Samponna ghâpanèka terros ruku', i'tidal, sujud, duduk, sujud, jâgâ polè, berdiri. Nah, berdiri neng è rakaat kedua ghâpanèka, ghi tantona kan dâri longghu ghâpanèka, dâri sojud ghâpanèka ka alongghu, ka berdiri, ka manjheng panèka kan membaca Allahu Akbar. Salaènna ghâpanèka ètambâ lèma' takbiran polè neng è rakaat kedua. Berarti jumlah takbiranna ghâpanèka bâdâ ennem. Dhâddhi terros ghânèka samponna takbir lèma', surat Al-Fatihah, ghi sebagaimana biasanya pon. Dhâddhi pelaksanaan sholat Idul Fitri sareng Idul Adha ghâpanèka sami, cuman bhidhâna ka'dinto neng niyat. Nah, kemudian yang ketiga, sholat sè èsonnattaghi èngghi ka'dinto sanad sholat gerhana bulan. Tor jhughân sholat gerhana matahari. Ghi manabi bâdâ bulân dârâ'ân, kèra. Ka'dissa' èsonnattaghi kaangghuy alaksana'aghi duwâ' rakaat sholat gerhana bulan otabâna sholat gerhana matahari. Sunnat hukumma. Kadhi ponapa cara melaksanakannya? Ghi bâdâ duwâ' rakaat. Cuman bhidhâna ghâpanèka, è dâlem alaksana'aghi sholat gerhana bulan, èngghi panèka, samponna takbir, ghi biyasa bismillah, surat Al-Fatihah, rat-soradhân, ruku', i'tidal, lestarèna i'tidal ghâpanèka bânnè pas asojud, manjheng polè kaangghuy maca surat Al-Fatihah. Al-Fatihah, rat-soradhân biyasa, aruku' polè i'tidal. Dhâddhi ruku'na du kalè. Ruku' du kalè sareng i'tidalla, sampon satu rakaat nèka. Samponna ghâpanèka langsung asojud. Samponna asojud, ghi sebagaimana biasa sè èbâca pon, ghi maca subhana rabbiyal a'la, alongghu, rabbighfirli, asojud polè, Terros ka attas. Oke, begitu juga rakaat sè nomor 2. Ka'dinto sunnah jhughân kaangghuy alaksana'aghi sholat gerhana bulan, jhughân sholat gerhana matahari. Sè nomor 3, èsunnattaghi jhughân kaangghuy sholat istisqa. Misalkan, neng è polè umumma sobung ojhân, abit ta' ojhân karena kaulâ sareng panjhennengngan terro ojhân, ghi anyo'on ka Allah, anyo'on ka Allah kalabân lantaran alaksana'aghi sholat istisqa. Nah, neng sholat istisqa nèka bâdâ khotbana. Dhâddhi bâdâ lèma'. Saterrossèpon, wa sunanut tabi'atu lil faraidi 17 rak'atan. Dhinèng sunnat-sunnat sè mengikuti dâ' ka sholat fardhu, 17 rak'atan, èngghi panèka bâdâ 17 raka'at. Jumlah sholat Jumat, jumlah raka'at sholat yang mengikuti kepada sholat fardhu, èngghi panèka bâdâ 17 raka'at. Napa'an sè 17 raka'at? Rak'atal fajri, dua raka'at fajar. Dua raka'at fajar panèka termasuk sholat sunnat sè ngèrèngè sholat lèma bâkto. Bilâèpon bâktona sholat fajar, sholat dua raka'at sunnat fajar panèka, bâktona samponna lastarè adzan sholat subuh. Sunnah kaangghuy alaksana'aghi sholat sunnah fajar. Niyatta, "Usolli sunnatal fajri rak'ataini ada'an mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Sunnah. Raka'at pertama, rat-soraddhânna ghâpanèka maos napa? Alam Nasroh, Alam Nasroh laka sodrok. Rakaat pertama. Rakaat kedua, Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi. Ghi terkait kalabân rat-soraddhân ghâpanèka saèstona, tekka' pon pakè rat-soraddhân, surat-surat pendek sè panjhennengngan kasokanè pon, ta' ponapa. Ta' kodhu surat-surat tertentu. Dhâddhi ka'dinto sunnah è dâlem alaksana'aghi sholat sunnah fajar. Keutamaannya para salèra è dâlem alaksana'aghi sholat sunnat fajar panèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sholatul fajri afdalu minad dunya wa ma fiha." Dhâddhi, sholat dua sunnat fajar ghâpanèka, sholat fajar sè èlaksana'aghi dua raka'at ghâpanèka lebbi utama ètèmbhâng dhunnya sareng èssèna. Èngghi dâlem artian bahwa keutamaan-keutamaan è dâlem alaksana'aghi sholat sunnah fajar ka'dissa' luar biasa rajâ keutamaannya. Tapè karena ta' pernah èoladhi, ta' pernah èkaonèngè sareng kita, saèngghâna kaulâ sareng panjhennengngan panèka ta' pernah alaksana'aghi sholat sunnah fajar. Padahal ka'dinto keutamaannya sangat luar biasa. Ngèrèng, manabi kaulâ sareng panjhennengngan ampon ngaghâli jâ-kajâ. Dhâddhi sampon lastarè adzan, sunnah kaangghuy alaksana'aghi dua raka'at sunnah fajar. Sampon ghâpanèka, èngghi alaksana'aghi sholat qobliyah subhi dua raka'at jhughân. Ka'dinto dua raka'at fajar. Wa arba'atun qoblad duhri, sunnat kaangghuy alaksana'aghi empat raka'at sebelum duhur. Memang biasanya yang sering kita kerjakan panèka alaksana'aghi sholat sunnah dua raka'at. Manabi empat raka'at kadhi ponapa? Manabi empat raka'at nèka ghi lebbi utama karena lebbi banyak. Ma katsura fi'luhu katsura tsawabuhu. Sesuatu sè bânnya' kalakowannya, maka bânnya' jhughân ghânjhârânna. Ghi artèna manabi padâ-padâ khusyu'na è dâlem alaksana'aghi sholat sunnat sè empat raka'at sabellunna dhuhur, ètèmbhâng bân alaksana'aghi sholat sunnat dua raka'at sabellun dhuhur. Ka'dinto sunnah. Coman è dâlem alaksana'aghi sholat sunnat sè empat dhuhur, sholat sunnat empat raka'at sabellun dhuhur ghâpanèka, sobung tahiyat awwalla. Alaksana'aghi empat raka'at tanpa tahiyat awal. Ka'dinto sunnah. Ghi sè memang biasa kan dua raka'at sebelum subuh. Ka'dinto empat rakaat sebelum duhur, sebelum duhur. Wa rak'atani ba'daha, bân dua rakaat salastarèna sholat duhur, sunnah jhughân. Ka'dinto sè nyama'aghi sunnat rawatib. Sholat sunnat sè ngèrèngè sholat lèma bâkto, baik sabellunna otabâna salastarèna. Wa arba'un qoblal asri, bân empat rakaat sabellun asar. Empat rakaat, gimana bisa kirana sobung kesibukan bân bâdâ peluang bâkto kaangghuy kita laksana'aghi sè empat rakaat, ghi ngèrèng, ta' ponapa. Cuman sè memang terbiasa yang kita laksana'aghi kan dua rakaat. Sholat sunnat sabellun asar. Lastarèna asar sobung kan. Wa rak'atani ba'dal maghrib, bân dua rakaat salastarèna salat maghrib. Wa salasun ba'dal isya yutiru bi wahidin minhunna. Tello' salastarèna salat isya yutiru, melaksanakan salat witir bi wahidin kalabân sèttong minhunna dari sakabbhiyânna. Dhâddhi jumlah kasadhâjâna panèka, jumlah sadhâjâ rakaat è dâlem alaksana'aghi salat sunnat rawatib èngghi panèka jumlahnya bâdâ 17. Nèka menurut penjelasan kètab ka'dinto. Ikhtalafal ashabu fi adadir rak'atit tabi'ati lil faraidi, fal aktsaruna ala annaha asyru raka'atin. Berbeda para sahabat tentang jumlah rakaat yang mengikuti sholat fardu, tentang rakaat sholat sunnat yang dikerjakan sabellunna sholat fardu otabâ salastarèna sholat fardu. Mereka, beliau-beliau mengatakan bahwa jumlahna panèka bâdâ 10. Bâdâ 10, bâdâ 10 rakaat. Sè dhâddhi 10 rakaat, wa hiya rak'atani qabla subhi, dua rakaat sabellun subuh. Berarti dua rakaat fajar panèka ta' maso' di dalamnya. Dua rakaat sabellun subuh. Wa rak'atani qabla duhri, bân dua rakaat sabellun duhur. Pa'-empa' pon. Wa rak'atani ba'daha, bân dua rakaat sabellun salastarèna sholat duhur. Wa rak'atani ba'dal maghrib, bân dua rakaat salastarèna maghrib. Wa rak'atani ba'dal isya, bân dua rakaat salastarèna sholat isya. Dhâddhi jumlahna panèka bâdâ 10, è dâlem alaksana'aghi sholat sunnah rawatib, jumlah rakaatnya. Manabi sholat duhur, manabi sholat subuh dua rakaat sabellunna. Manabi duhur dua rakaat sabellunna, tor jhughân salastarèna sholat duhur. Manabi dua rakaat setelah sholat maghrib. Manabi asar, sobung nèng ka'dinto. Dua rakaat sholat asar sobung. Nèka menurut sebagian pendapat, nah, sè jumlahna bâdâ 10. Sè memang terbiasa yang kita laksanakan nèka manabi asar kan sabellunna. Manabi lastarèna sobung. Sè ampon terbiasa, nah, kita laksana'aghi. Wa rak'atani, dua rakaat lastarèna isya. Ghi saèngghâna jumlana bâdâ 10. Ghi anapa ma' bâdâ 10? Karena èkorangè. Sabellunna isya sobung, 12 ètambâ dua. Bân sabellunna asar sobung, ètambâ dua, 14. Dhâddhi saèstona jumlah rakaat sholat sunnah sè ngikuti sholat fardu sè bânnya'èpon saarè samalem jumlahnya bâdâ lèma bâkto, ka'dinto jumlahnya bâdâ 14. Sè ampon terbiasa sè kita alaksana'aghi. Ghi ka'dinto sebagian pendapat mengatakan ada 10. Ka'dinto di wa hujjatu dzalika hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala. Karena berdasarkan hadis, ya, hadis ka'dinto, "Shallaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini qabla dhuhri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'dal maghrib wa rak'ataini ba'dal isya." Jumlahnya bâdâ 10 karena èkaèttaghi sareng hadis. Sareng hadis nèka jhughân. Artèna sè berpegang kepada sè 10, pendapat ghâpanèka karena èkaitaghi jhughân sareng hadis. Apakah panèka sala? Ghi enten teppa' jhughân. Ghi sè 10 nèka kan polana ta' èsamporna'aghi kalabân asar. Asarra sobung ta' èbitong. Kemudian isa'na sabellunna ta' èbitong duwâ'ân sobung. Ghi bâdâ 10. Gimana bi kita mengamalkan dalam satu hari satu malam? Afol misalkan, ghi bâdâ 14. Manabi coma dhuhurra pèra' abhâjâng salat sunnah qobliyah ba'diyah, ghi bâdâ pa'-empa'. Qobliyana duwâ'ân, ba'diyana. Asarra, isya, maghrib, isya, sobbhu, ta' pernah kita laksana'aghi. Bâdâ pa'-empa' berarti ghânèka. Dhâddhi, ghânèka sunnah hokomma ghi, sunnah. Ghi karena kaulâ sareng panjhennengngan ampon ngaghâli, ghi ngèrèng kita ghi laksana'aghi. Saterrossèpon, "Wa salasu nawafila muakkadatun, shalatul laili wa shalatud duha wa shalatut tarawih." Ini termasuk salat-salat sunnah yang dikuatkan, salat-salat sunnah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghi sunnah jhughân untuk kita laksanakan. Nah, di antarana ghi ka'dinto shalatul lail, salat malam. Salat malam nèka napa? Ghi salat malam nèka salat sè èlaksana'aghi bâkto malam. Salat sunnah sè èlaksana'aghi neng bâkto malam. Ghi di antarana akadhiyâ salat tahajjud, salat istikharah, salat hajat, salat tasbih. Banyak nèka tentang macam-macamnya salat sunnah. Kapan waktu kita di dalam melaksanakan salat tahajjud? Ghi sè penting syaratnya panèka kodhu asarèn, tekka' sakejjhâ'. Manabi ta' asarèn, ta' bisa èkoca'aghi alaksana'aghi salat tahajjud, ta' bisa, kodhu asarèn. Toh sanajjhân sakejjhâ'. Ghi sè penting pokok asarèn, sampon asarèn, langsung kita. Cuman ada waktu-waktu yang paling istajabah. Waktu-waktu sè paling mustajab ghi sepertiga malam, dari sekitar jam 2 otabâna jam 3 malam. Bisa jhughân sekitar jam 12 dâ' budi. Ghi manabi kaulâ sareng panjhennengngan, karena siang panèka sibuk kalabân bânnya' kalakowan, paya akhèrra malem. Ontong mon ghi' asobbhu nèka. Padahal sobbhu nèka kan wajib nèka. Jangankan hanya sunnah, tako' nabi pas ta' asobbhu nèka. Ghi kaulâ dhibi' nèka. Dhâddhi, salat tahajjud nèka, masalah keutamaannya sangat luar biasa, bahkan ka Kanjeng Nabi dhibi' nèka, salat tahajjud nèka èwajibbhâghi ka Kanjeng Nabi dhibi'. Ghi manabi ka ummatta, sunnah hokomma. Sunnah. Lalu kadhi ponapa cara di dalam melaksanakan salat tahajjud? Salat sunnah tahajjud dilaksanakan dua rakaat paling sakonè'. Ghi niyatta usolli sunnatat tahajjudi rak'ataini adham. Biyasa pon, akadhi sunnat-sunnat sè biyasa, kawan. Cuman neng rat-soradhân ghâpanèka, surat-surat pendeknya samponna salastarèna maos surat Al-Fatihah, èngghi ka'dinto, neng rakaat pertama maos, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa," ila akhirih. Rakaat sè pertama. Ghi manabi rakaat sè nomer 2, samponna surat Al-Fatihah èbâca. Surat Al-Fatihah nèka kan termasuk rukun, ta' neng ditinggalkan, nah. Maos, "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni," ila akhirih. Manabi ta' hafal, ghi mon pon ta' hafal, ta' ponapa, maos surat Al-Ikhlas. Jhâ' neng rat-soradhân ghârowa kan ta' maso' rukun. Ghi maos surat-surat sè hafal pon sè ampon èkasokanè sareng panjhennengngan, terserah mon terkait kalabân neng rat-soradhân. Ghi palèng sakonè'na du raka'at. Ghi palèng bânnya'na ghi sobung bâtes sampon. Du raka'at, du raka'at, du raka'at terros. Tergantung kasokanna kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem alaksana'aghi salat tahajjud ghi. Palèng enten pon minimal du raka'at pon palèng enten. Palèng bhunten pon du raka'at. Ghi mon para ulama akadhiyâ Ki Sufyan nèka, Ki As'ad nèka, memang èjâgâ ongghu salat malem nèka. Ki Samsul, Ki Caretana, jam 12 malem, dâ' budina pon ta' asarèn. Ajâgâ santrè sampè' alèng-lèng pondhuk, awirid. Iyâ, kadhi Kè Sufyan, Kè Zaini Mun'im Tanjung. Gimana bi kaulâ sareng panjhennengngan? Ngerrok ghi padâ. Dhâddhi bânnya' neng è salat malem ghânèka, salatul lail, akadhi salat istikharah, salat hajat, dan semacamnya. Ghi dâlem alaksana'aghi praktek yang kinten ta' sulit, ghâmpang kan. Sè nomor 2, kaitannya, sè nomor 2 termasuk salah sèttong, sè termasuk sè tello' macem salat-salat sunnat yang dikuatkan, èngghi panèka wa shalatud duha, salat duha. Salat duha panèka salat sè èlaksana'aghi pagi, waktu pagi. Ghânèka biasana diperkirakan sekitar jam 6.30 otabâna jam 7 sampè' tergelincirnya matahari, para' bâkto peddhukna dhuhur nèka, sunnah. Palèng sakodhi'na du raka'at. Èngghi niyaddhâ usalli sunnatad duha rak'ataini adha'an mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Nah, raka'at pertama nèka, rat-soraddhânna sè kodhu èbâca, "Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha." Manabi ta' hafal, ghi ta' ponapa. Maca surat Al-Ikhlas. Neng è raka'at kedua, samponna surat Al-Fatihah, maos surat "Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala" ila akhirih. Ka'dinto salat duha. Salat duha nèka palèng sakodhi'na du raka'at satu salam. Palèng bânnya'na ennem raka'at 12 salam. Coman neng è keterangan kitab Qawaidul Fiqh, keutamaan è dâlem alaksana'aghi salat duha nèka justru sè lebbi utama panèka èlaksana'aghi bellung raka'at kalabân empat salam. Lah, kenapa ma' ta' maso' dalam kategori sè bânnya'? Ka'dissa' maso' pengecualian, ta' maso' dalam sebuah kaidah, ma katsura fi'luhu katsura tsawabuhu. Ta' maso' dalam kaidah ghâpanèka pengecualian. Dhâddhi, manabi kaulâ sareng panjhennengngan è dâlem alaksana'aghi salat duha, maka palèng sakodhi'na du raka'at satu salam, ghi kaangghuy sè lebbi utama èngghi ka'dinto bellung raka'at empat salam. Saterrossèpon sè nomer tello', wa shalatut tarawih, èngghi ka'dinto salat tarawih, salat sè èlaksana'aghi neng è bulân Ramadan salastarèna salat Isya, akadhiyâ kita melaksanakan nèka neng è sabbhân-sabbhân malem ampon. Salat tarawih. Ghi manabi jumlahnya amacem, bâdâ sè bellung raka'at, dhâddhi empat salam, bahkan bellung raka'at nèka èpadhâddhi du salam tanpa tahiyat awal. Bâdâ sè 20 raka'at, sè 20 raka'at ghâpanèka 10 salam, bâdâ sè 36 raka'at. 36 raka'at panèka èpadhâddhi 18, 16, 18 salam. Dhâddhi ka'dinto hukumnya jhughân sunnah. Ghi ta' langkong, è dâlem alaksana'aghi salat tarawih panèka, kaulâ sareng panjhennengngan, toh sanajjhân ceppet, tapè tettep harus èjâgâ tentang tuma'ninah. Karena tuma'ninah panèka termasuk sebagian dari rukun-rukun salat. Ghi manabi tuma'ninah pon sobung, ghi ta' sah salat ghâpanèka. Dhâddhi, sè ampon lumrah di tengah-tengah masyarakat panèka, kita sebagai Jam'iyah Nahdlatul Ulama tetap kita mengikuti kepada pelaksanaan tarawih kalabân jumlah 20 raka'at 10 salam. Ghi kaulâ pernah jhughân dhimèn apowasa neng è Salètrèng, ghi samè jhughân 20 raka'at 10 salam. Sokarajâ ghi. Neng è Bangil kaulâ pernah jhughân dhimèn powasa kassa' ghi samè jhughân 20 raka'at 10 salam. Coman è dâlem alaksana'aghina ghâpanèka bhidhâna antara kecepatan pèra'. Ceppet, tapè tuma'ninah. Ghi manabi kaulâ aberjamaah ka Kè Fawaid, ceppet. Kinten bâdâ tuma'ninah, sekitar 20 mennit tarawiyanna. Samponna ghâpanèka kalowar pon. Samponna lastarè alaksana'aghi tarawih, witirra tidak secara anu ka'dissa' karo. Langsung keluar, dilaksanakan di akhir malam kalau witirnya. Gimana bi' kaulâ sareng panjhennengngan? Antisipasinya tako' ta' bisa kaangghuy èlaksana'aghi witir, bisa èlaksana'aghi lastarèna sholat tarawih. Laèn manabi makom-makom akadhiyâ beliau-beliau panèka. Kèya kadhiyâ Kè Sufyan, laèn nèka pon kelas-kelas tèngghi, nah. Ghi, kaitanna kalabân materi nèka saèstona nèka ta' patè sara èngghi. Ghâmpang. Anapa dikatakan ghâmpang? Karena ka'dinto aropa'aghi amaliyah kita sehari-hari. Ghâmpang, cè' ghâmpangnya. Barangkali nanti kaitannya kalabân pertanyaan yang mau ditanyakan, toh walaupun tidak hanya tentang materi nèka, bisa juga tentang materi lain. Kèya kadhiyâ bab puasa, tor jhughân bab sholat bân bab-bab laènna. Mungkin saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, atas sadhâjâ kacangkolangan pamator, ta' langkong nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas penyampaian materi. Semoga dhâddhi ilmu sè manfaat dan barokah buat kita bersama. Menginjak acara berikutnya, yaitu acara diskusi garis miring tanya jawab. Ngèrèng dâ' ka para ajunan sadhâjâ, barangkali bâdâ sè parlo dipertanyakan atau didiskusikan. Bhâdhân kaulâ ngatorè, baik sè terkait kalabân materi sè èsampèyaghi ghi' bhuru maupun hal-hal lain yang terkait kalabân Ramadan otabâna hari raya. Ya, terima kasih. Yang pertama. Èngghi. Para nying pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama terkait dengan manabi ta' asarèn, napa haram, ta' bisa. Bagi orèng sè tangè umpama. Kedua, nyo'ona penjelasan, istilah tuma'ninah nèka napa? Ya, Mbak, boleh tuma'ninah, mana boleh, saya napa kan tuma'ninah? Saya napa tuma'ninah? Napa foto? Napa sini? Pasangan boleh kali ya. Lo'an. Lo'an. Èngghi, ya, torè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya, apa termasuk fajar? Sunnatul fajri, tapi sunnatan qabla subuh. Redaksinya qabla subuh. Ini kapan masalah sunat fajar. Kenapa juga termasuk dari hadis Kanjeng Nabi, salatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Kemudian yang kedua, kita sebut lagi, setiap bulan Ramadan panèka itu kita awam, yang jelasnya biasa pun salat witir. Beliau-beliau yang tarawih nèka witir, ya, lakonè. Tapi bagi kita, sabâdâna setiap Ramadan, napa? È tengnga malem otabâ nèng sabellunna sahur, terro bhâjângan. Kan lastarè ghellâ' witir. Totop dengan witir, Pak. Nah, ghellâ' banyak totop. Terro bhâjângan. Napa ternilai salat nilai tahajud. Kemudian yang terakhir, ya, bâri' malem nèng panjang nèng bab duduk tawarruk. Mungkin banyak orang yang Ampon. Dhinèng è salat kedua, è rakaat kedua, tarawih kedua. Bânnya' orèng sokona kata èsolopaghi. Tahiyat akhirnya. Tidak tahiyat akhir. Napasan apa pun. Kemudian manabi salat fardu, pas ta' èsolopaghi. Karena pada waktu kedua, bâdâ pendapat manabi sunnat ta' ponapa. Salat sunnat, manabi salat fardu, ta' sah ka salat. Èngghi, mator sakalangkong. Sè pertama ka'dinto dari Ustadz Rawasi terkait dengan salat tahajud yang tidak didahului dengan tidur. Napa ghânèka, ghânèka butuh penjelasan. Napa tercatat sebagai salat tahajud atau kadhi napa ghi? Ini ya kita. Kemudian yang kedua, pengertian tuma'ninah ghânèka. Essèna tuma'ninah. Pengertian, nah, napa essèna? Essèna. Oh, essèna, bâdâ essèna. Sè kedua dari Ustadz Fathor, nèka terkait dengan salat fajar dengan niat, nèka qobliyat subhi, bânnè fajri, bânnè usalli sunnatal fajri, nah. Tapi melaksanakan niat èngghi qobliyat subhi. Napa ghânèka sè dimaksud dengan hadis napa maso', cè' kadhi ponapa? Nèka butuh penjelasan. Kemudian sè kedua terkait dengan salat sunat witir nèka, sehubungan kita-kita nèka salastarèna tarawih langsung ditutup dengan salat witir. Tapè tengnga malem nèka terro salat polè. Kadhi napa ghânèka? Nèka butuh penjelasan, napa ghânèka salat laili? Tapè pon witirra lastarè laksana'aghi, napa parlo ètotop polè, napa kadhi ponapa nèka bânnya' penjabaranna otabâna penjelasanèpon. Kemudian yang kedua, duduk akhir tiap dua rakaat salat tarawih ghânèka duduknya tidak sebagaimana tahiyat akhir, ngghi. Artèna soko ghuru ta' ètotop, ta' èsolopaghi, melainkan ètoju'i. Ngghi, ghânèka ngèrèng èyatorè dâ' ka mujawib. Mator sakalangkong atas pertanyaannya. Saèstona beliau-beliau sè atanya panèka, sè duwâ' para salèra bânnè karena ta' onèng ka'dinto. Karena beliau-beliau panèka ghi termasuk ustad jhughân nèka. Sosialisasi. Termasuk ustad jhughân beliau-beliau panèka, ghi termasuk tokoh masyarakat. Ghi, dhâggi' bisa ètamba ghi. Pertama tentang masalah salat tahajud. Ghi, manabi alaksana'aghi salat tahajud, ca' bângkola ghellâ' ghi kodhu asarèn ghâllu. Karena asarèn ghâpanèka termasuk syarat è dâlem alaksana'aghi salat tahajud. Kalau tidak asarèn, berarti ta' bisa kaangghuy salat tahajud. Ghi, bisa jhughân kaangghuy alaksana'aghi salat sè laèn. Akadhi salat istikharah, salat hajat, salat sunat mutlak, bânnya' kan? Salat sunnah tasbih, bân samacemma. Bânnya' salat-salat sunnah sè èlaksana'aghi neng è bâkto malem. Ghi manabi asarèn nèka kan ta' kodhu abit, sanajjhân tareddhep, sè penting pon asarèn, ora. Sè penting pon asarèn, sanajjhân pon sakejjhâ', ora. Tareddhep sakejjhâ', ghi langsung awudu, baru bisa kaangghuy alaksana'aghi salat tahajud. Jadi tetep menurut pamangghi sè dâri bhâdhân kaulâ, ghi artèna tetep harus asarèn, nah, è dâlem sabellun alaksana'aghi salat tahajud. Ghi kaitannya dengan ma'khudnya, ghi manabi anu ghi samangkèn kaulâ ta' siap nèka. Ghi cuman keterangan-keterangan sapanèka, nah, insyaallah sè dâri bhâdhân kaulâ. Ghi artèna tetep kodhu asarèn, nah. Ghi parkara dhâggi' bâdâ pendapat laèn, misalkan diikhtilafi anu, ditafsil berarti ghânèka. Sementara nèka kaulâ berpegang kepada satu pendapat. Tako' akadhi padâna Fir'aun nèka, akhèrra pas èngernengè grup. Akadhi adzan, menjawab adzan, ada yang mengatakan sunnah, ada yang mengatakan wajib. Ghi, memang sami-sami bâdâ ma'khudnya. Ghi, nèka ta' perlu dibahas, nah, bânnè pembahasan malem mangkèn. Ghi, kalau memang mau dibahas, ghi ta' ponapa dhâggi'. Ka'dinto, sè jawaban sè pertama, ghi, ghi tetep kodhu asarèn, nah. Tetep kodhu asarèn. Nèka neng è sèttong pendapat, nah. Menurut pendapat kaulâ, kaulâ berpegangan kepada keterangan-keterangan sè bâdâ neng è dâlem kitab. Saterrossèpon tentang tuma'ninah. Gimana bi kita mengartikan bahwa tuma'ninah nèka kan neng-enneng, anteng. Tuma'ninah, tenang. Neng è tuma'ninah ghâpanèka ghi' akadhi ruku'. Tekka' la ta' maca bacaan neng è dâlem ruku' nèka, sè pentèng kan neng-enneng. Neng-enneng ka'dissa' okoranna ghi' bi qadri subhanallah. Ghi' ta' kodhu abit, nah, sakejjhâ'. Dâlem artèyan sakejjhâ' nèka sadhâjâ anggota tubuh nèka ta' aghuli. Ghi manabi panjhennengngan aruku' abit 10 mennit misalkan, tapè aghuli-ghuli, ghârowa ghi' ta' tuma'ninah. Dhâddhi sè èkoca'aghi tuma'ninah, anteng, tennang, ghi' okoranna bi qadri subhanallah. Ghi' bisa èpraktekaghi, nah. Di saat kita ruku', kadhi ponapa sopajâ kita bisa tuma'ninah? Manabi bacaan subhana rabbiyal azimi, ghârowa kan sunnah. Ta' maso' rukun. Ghi' neng-ennengnga ghârowa pon. Neng-ennengnga neng è ruku' sanajjhân sakejjhâ' pon. Jhâ' aghuliyân sanan. Kassa' pon bisa èkoca'aghi tuma'ninah pon. Ghi' tekka' pon abit, ghi' aghuli-ghuli cara-cara nèka. Ghi' ghârowa ta' bisa tuma'ninah ghârowa. Dhâddhi okoranna bi qadri subhanallah. Dhâddhi sakejjhâ', tapè neng-enneng sadhâjâ anggota tubuh, jhâ' aghuli, jhâ' bergerak, ghârowa. Tenang. Ghi' termasuk sukan atè tenang. Jhâ' kadhâng pèkkèran nèka ta' tenang. Ghi manabi sholat tingkatannya kita ghi' repot. Kadhâng bhâdhânna abhâjâng, tapè pèkkèranna bâdâ è sapa. Enga' ka sapè ta' èpakanè, enga' ka rawan dan semacamnya pèkkèran. Ghânèka mon salat tingkatanna kita, nah, tingkatanna kaulâ sareng panjhennengngan. Dhâddhina ta' khoso', pèkkèran ta' khoso', atè jhughân ta' nyambung. Sobung pon jhâr-kalajhâr nèka. Nèka sè tingkatan kaulâ. Ghi' saka'dinto ghi, dhâggi' bisa ètambâ sareng para asatidz sè laèn. Pertanyaan sè nomor 2, pertanyaan sè nomor 3 tentang sholat sunnah fajar. Jawabannya ditafsil. Ghi bâdâ ghellâ' akadhiyâ keterangan sè kaulâ. Kalabân niat usolli sunnatal fajri rak'ataini. Samponna ghânèka usolli sunnatan qobliyatas subhi. Bâdâ jhughân keterangan laèn mengatakan bahwa sholat sunnah qobliyatas subhi panèka jhughân bisa ènyama'aghi sholat sunnah fajar. Bâdâ jhughân akadhiyâ panèka. Ghi mau ngamallaghi sè ka'emma. Ghi lebbi saèna ghi padâ èamallaghi, nah. Padâ èamallaghi kan ollè duwâ' pahala ghânèka, padâ-padâ ollè. Ghi sunnat, sholat sunnat fajar, samponna ghâpanèka qobliyatas subhi. Ghi saèstona suatu pekerjaan panèka kan tergantung kepada niat. Ghi manabi niyaddhâ è dâlem atè, èngghi akadhiyâ ghâpanèka, nah. Sholat qobliyatas subhi jhughân èniyaddhâghi niyat fajar. Èngghi, ghi bâdâ memang keterangannya akadhiyâ ghâpanèka. Memang bâdâ, ghi manabi tanya'aghi maksudnya, ghi masih belum sempat rè-sarèyan. Memang bâdâ keteranganna akadhiyâ ghâpanèka. Ghi artèna, napa sè èsampèyaghi otabâna sè ètanya'aghi sareng Ustaz Fathor, èngghi memang bâdâ, nèka. Memang lerres, nah, sholat sunnat qobliyatas subhi jhughân ollè ghânjhârânna sholat sunnat dua rakaat fajar. Ghi, sanèka ghi. Saterrossèpon, pertanyaan tentang sholat witir, ghi. Èngghi kaitannya bân pelaksanaan sholat witir, sè ètanya'aghi mon masalah bâkto, ghi terserah, bebas. Bisa laksana'aghi lastarè tarawih, bisa èlastarèyaghi saakhir-akhir neng è malem. Ètotop kalabân pelaksanaan sholat witir. Manabi sholat witir panèka èlaksana'aghi salastarèna sholat tarawih, kita andi' niyat kaangghuy alaksana'aghi sholat tahajjud, sholat istikharah, sholat hajat, dan semacamnya. Ghi ta' ponapa. Ta' ponapa, tekka' pon ta' ètotop kalabân pelaksanaan sholat witir. Ghi artèna tetep essa, nah. Nèka manabi makamma makam kita. Ghi manabi makamma para masyayikh kinten. Dhâddhi sampon alestarè salat-salat sunnat, sunnat tahajjud, istikharah, hajat, dan semacamnya, pas di budi ètotop kalabân salat witir. Ghi manabi kelasnya para masyayikh, ghi manabi seperti kita, ghi salat witir nèka èlaksana'aghi salestarèna tarawih, manabi malem majâgâ diperkirakan sekitar jam 2, 3, kaangghuy alaksana'aghi salat tahajjud, salat istikharah, salat hajat, bân salat-salat sunnat sè laèn, èngghi ta' ponapa jhughân. Dhâddhi, terserah pon, terserah kita sè kasokan kaangghuy ngamallaghi. Ghi coman lebbi utamana ghâpanèka tettep ngèrèng para masyayikh, lebbi utama. Ghi manabi sè karana ka'dissa' ta' bisa kaangghuy jâgâ, kaangghuy alaksana'aghi salat witir, ghi ta' ponapa pon, lebbi saèna asaèyan lestarèna salat tarawih. Manabi sakèrana pon kita pon antisipasinya ta' bisa, nah, paya, otabâna asaor kalèndhi, pas lestarèna ghânèka sobung bâkto pas salat sobbhu, ghi ta' ponapa jhughân kita tetep alaksana'aghi salat witir lestarèna salat tarawih. Ghi sapanèka ghi, ghi ca'èpon kasokanna, nah. Ca'èpon kasokanna. Coman sè lebbi utama tetep ètotop kalabân salat sunnat witir. Nèka bagi para masyayikh, nah. Para masyayikh manabi kita mungkin sulit, nah. Saterrossèpon tentang pertanyaan sè terakhir. Ghi, nèka kaulâ mènta bantuanna kepada Ustadz Sahnawi terkait kalabân pertanyaan sè terakhir. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, ghi manabi bâdâ tambâ'ân dhâri para asatidz, ta' langkong bisa ètambâ. Mator sakalangkong. Nèka sè ghi' belum terjawab, nèka tentang duduk akhir ketika salat tarawih. Anènga salat tarawih nèka bâdâ sè èlaksana'aghi 10 salam, kan, èngghi, kan? Kemudian di antara satu salam karo dudukna ta' duduk tahiyat akhir. Nèka nyo'on penjelasan Tad Sahnawi. Èngghi. Sabellunna kaulâ nyo'ona sapora. Èstona ka'dinto lastarè èngghi sakèng kaangghuy mensosialisasikan hukum di tengah masyarakat, karana kaulâ nèka è dhâlemman ajhâlannaghi safari Ramadan, masjid ka'dinto ta' hadir ka sè bârâ', sè bârâ' ta' hadir ka sè tèmor, sè ahadhân ta' hadir kanto. Dhâddhina ta' onèng. Èngghi memang ca'èpon sè dhâbu ghellâ', ca'èpon ustad ghi' atanya, enten nèka. Jhâ' nèka enten ta' mujadala'a èngghi. Artèna amusyawara'a bagi sè ta' mèlo ri'-bâri'na ma' mèlo nyarè ghânèka. Kaulâ ri'-bâri'na memang mator bâdâ sèttong kaul nèka adhâbuwâghi manabi è dhâlem longguna iftiros ka'dinto, baik salat fardu otabâ salat sunnat kanto kodhu disolopkan ka soko ka napa? Napa? Ka bâbâna. Kaulâ ghâdhiyâ menghukumi manabi salat sunnat nèka bisa secara duduk napa? Tawarruk. Ngghi. Dhâddhi ta' usa solobâghi ka bâbâna. Manabi duduk iftiras ngghi èyatorè, ta' ponapa jhughân. Tapè sè memang kaulâ nèka mengikuti pengajian, saporana dâ' ka generasi-generasi muda sè ampon anu hukum dhâggi' sona sosol ngghi. Kaulâ kassa' manabi salat sunnat kanto boleh. Toju'i soko. Ghun kaulâ ka'dissa' menerangkan sè ta' essa ka'dissa' mon soko nèka ta' èpelko'. Kan ghi kan? Mon soko sè ta' èpelko', sè ghânèka sè ta' essa. Bahkan ghârighi' kassa' termasuk anggota sujud sè memang pertama dilaksanakan. Cara ghânèka. Dhâggi' sangga pon. Terros ngghi, terkait kalabân Salat tahajjud nèka kaulâ menguatkan dâ' ka dhâbuna Aan ghellâ', tèngghâl dâggi' bâlâ. Memang idza tamma kullu syai'in bada naqsuhu. Apabila sesuatu itu sempurna, maka nampak kekurangan-kekurangan. Kan ghi? Kurang napa, kurang napa cara nèka. Ghuna kaulâ menambah, è dâlem salat tahajjud nèka, memang sèttong kawâjibhân sebagai napa ghi, kaulâ, ca'na sè ghellâ', ponapa mon ta' marèna bhâjâng kadhi, mon ta' marèna tèdung ka'dinto ta' essa? Sè memang dilaksanakan bhâdhân kaulâ, mulai dulu nèka ta' bisa mon ta' tèdung kaadâ', kodhu tèdung ghâllu. Adhâsar dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa minal laili fatahajjad, ai qum ba'da naumika fatahajjad, li'anna tahajjuda la yakunu illa ba'dal qiyam minan naum." Sèttong dhâbu, dâri sepertiga malam, dâri sepertello' malem ghi, fatahajjad, atahajjud bâ'na, ai artinya qum ba'da naumik, jâgâ samarèna tèdungnga bâ'na, fatahajjad, maka bertahajjudlah. Li'anna tahajjuda, karena sesungguhnya tahajjud, la yakunu, tidak ada apa tahajjud, illa ba'dal qiyam, kecuali samarèna tèdung, illa ba'dal qiyami minan naum, kecuali samarèna asarèn. Ngghi. Nèka. Wal muradu minal ayah qiyamul lail. Cara nèka. Maksudnya sè maksud nèka setelah tahajud, ngghi. Sè memang biasana dilaksanakan kaulâ ghi è pondhuk, ngghi, salat hajat nèka lastarèna maghrib kadhâng sè memang dilaksanakan. Tapè mon tahajud nèka, ngghi, salat hajat. Mon tahajud nèka harus samarèna tèdung mènang. Salastarèna tèdung. Bârâmma mon ompamana ta' tèdung, berarti qiyamul lail. Qiyamul lail, cuman napa ngghi terserah jhâ' alakowa ta' hajat, jhâ' alakowa salat napa laèn terserah sampèyan. Ngghi. Terkait jhughân dâ' ka salat fajr ghellâ'. È ka'issa' manabi ghi ta' èmot dâ' ka dhâbuna, napa ghi? Oca'na napa fajr sè dâri tèmor dâjâ, ka'issa' memang kita terharu. Ma min yaumin yamurru illa wa huwa yunadi, "Ya ibna Adam, ana khalqun jadid wa ana ala amalika syahid." Padâ fajr nèka sè dâri ngombâ dâri tèmor dâjâ nèka ghun coman lok-ologhân, "È na' poto Adam, engko' rèya ciptaan baru. Bân sèngko' arèya nyaksènè dâ' ka amal-amalla bâ'na sè memang èlakonè." Lè kadhiyâ bâdâ ca'na sè bâdâ kewajiban otabâ kesunatan dâ' ka kaulâ kaangghuy bersolat, solat rak'atail fajri. Sè memang èlakonè kaulâ, manabi maso' ka masjid kassa' sebelum adzan, kassa' melaksanakan usolli sunnatan rak'atail fajri, sunnatan lillahi ta'ala. Rak'ataini sunnatan lillahi ta'ala. Rak'atail fajri lillahi ta'ala, jârèya nèka pon. Salastarèna ghânèka maso' adzan, buru kaulâ melaksanakan qobliyatas subhi. Ghânèka sè memang dikerjakan kaulâ. Qobliyatas subhi. Bâdâ kètabbhâ nèka, bâdâ, bâdâ. Entos lu. Bâ èngghi. Tinggal dhâddhi bâdâ sè mabhendher, kan? Bâdâ sè mabhendher. Èngghi, memang ca'na sè anona, kaulâ sè dilaksanakan nèka memang salat sunat rakaatil fajri pertama, èngghi. Lastarèna ghânèka maso' adzan nèka sunat qobliyatas subhi. Terros kaulâ menunggu berjamaah. Sè memang dilaksanakan bhâdhân kaulâ. Bânnè salat fajar kan to pon. Bânnè salat fajar. Salat fajar ghânèka fajar sidik sè pertama sè pon kalowar kassa'. Èngghi, fajar sidik sè. Èngghi, fajar sidik na, ca'na sè anona. Pajhâr. Ta' sadik, ya, tanya dia. Terros terkait salabân witir nggih, sè memang dikerjakan Kè Sufyan nèka, kaulâ segghut ngahèrraghi neng è Saletreng nèka, kenapa Kè Sufyan nèka marè sholat tarawih kok pulang mendel ka dâlem. Kaulâ ta' pernah atanya, ghun raghâ bir nèka ghântè. Kenyataanna kaulâ membuktikan survei, ya, survei santrèna Kè Sufyan nèka dâteng ka compo'. Atarawi bân kaulâ. Kan pas nyèngla lastarèna kaulâ ngimamaè. Dhâddhi kaulâ andi' anu ka makmum. Ara santrè ma' ngajhâri, ca'na sè kaulâ. Dhâddhi kaulâ tanya, "Arapa, Cong, bâ'na ma' marèna tarawih ma' nyèngla?" Kaulâ dhâggi' bâdâ èlaksana'aghiyâ polè samarèna tarawih nèka. Mon bisa panjhennengngan manabi asholat witir nèka jhâ' bherri' sèttong sabâ' neng è du raka'at ghâllu. Kan ghânèka ca'na sè anu 12 raka'at kan bisa kan? Lè, kala' 11 raka'at kan? Kala' 10 raka'at mon pon anu. Dhâggi' è budina mon pon ampèyan asholat tahajjud, asholat anu, macem-macem, birrul walidain, terros. Nèka akhèrra kalabân witir. Cara nèka pon. Cara ghânèka pon. Sè memang Kè Sufyan èlaksana'aghi cara nèka. Oh, berarti Kè Sufyan ghâruwa ada maksud. Jangan. Kan sering sampèyan ngikuti Kè Sufyan nèka ta' anu kan, ghi? Dhâddhi cè' kaulâ ghuru atanya, Bu, bârâmma? Ngghi kaulâ dhâggi' bâdâ lakonana. Ngghi mungkin saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ kaangghuy menambah sè ghellâ' masalah anu, ngghi torè kaulâ ngatorè dâ' ka sè Moderator, moderator, moderator. Kalau soal yang lanjut, oke, saya sepakat. Kalau memang harus itu, harus sudah katakanlah sholat yang lain. Nah, yang kedua, kemudian terkait dengan tuma'ninah. Bagaimana yang telah dijelaskan Ustaz Anwar tadi. Penjelasan tuma'ninah. Yang saya tanyakan adalah isi daripada tuma'ninah itu. Kita semua paham tuma'ninah itu adalah kita diam sebentar, ala qadri, subhanallah, dan sebagainya. Terus? Isinya. Bapak-bapak, kalau kita mengkaji pada ayat inna sholata, yang ini, aqimis sholata, ini. Lakukanlah sholat itu untuk mengingat kepada Allah. Itu yang saya tanyakan. Butuh jawaban. Ini bukan mujadalah. Oke. Sebagaimana yang telah diterangkan oleh Ustadz yang barusan, siapa yang angkat tangan itu? Tapi tujuannya adalah supaya kita sama-sama tahu bahwa dalam tuma'ninah itu adalah kita mengingat Allah, apa mengingat kandang, apa mengingat ikan. Oke. Paham pon sangkana, Pak. Nggih. Nggih, jawabannya. Mbah, nggih. Nggih, sè nèka ghâllu. Sè nèka ghâllu. Sè nèka ghâllu, pas sedikit. Bismillahirrahmanirrahim, tentang sholat tahajud. Ka'dinto mètorot kaul sè kowat, èngghi kodhu asholat ghâllu. Kodhu asarèn ghâllu. Namong bâdâ ulama nèka sè ngèngèngaghi. Ngghi, ulama sè ngèngèngaghi neng è kitab Majmu' Syarah Muhadzab, bab 4 sahifah 40, juz 4 sahifah 40. "Wala yashtarittun naumu qabla tahajjudi." Jhughân neng è dâlem Fathul Mu'in, "Wal azhar annahu la yashtarittun nauma." Jhughân neng è kitab Al-Hidayah karya anu, "Wala ba'sa bit tahajjudi qabla naumi." Coma sè lebbi afdol, sè lebbi kowat ka'dinto kodhu asarèn. Lah nèka jhughân dhâbuna Kè Maswi nèka èdhâbuwi Kè Kusai. Bâh, ta' napa ta' bâdâ kaul sè ngèngèngaghi. Dhâbuna Kè Maswi ghi bâdâ sowarghâna. Èngghi. Èngghi coma ghânèka, jhâ' ghâbây langganan. Kodhu noro' sè lebbi afdol. Sè kapèng duwâ' tentang tuma'ninah. Manabi essèna tuma'ninah. Èngghi tuma'ninah ka'assa' salaèn kodhu bi qadri subhanallah, palèng sakonè'. Èngghi tuma'ninatul qalbi. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Bâh, kadhi ponapa kalabân dhâbuna Allah, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum"? Napa ta' bertentangan? Bhunten, ta' bertentangan. Manabi maqam muraqabah, ghânèka silih berganti. Manabi pon dâpa' ka maqam musyahadah, ghânèka pon abhâreng. Nèka sekedar sekilas tentang jawaban tuma'ninatil qalbi. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Tentang duduk tawarruk bân iftirasy. Tun kaulâ ngatorè dâ' ka Nanda Yuski. Sebelum itu. Jelas pon, Tat, perawasi gitu. Oke. Kalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sakalangkong atas bâktona. Èstona kaulâ ghi' ta' patè paham ka pertanyaan. Maksudnya kaulâ masè pertanyaan nèka kodhu èiskali ghâllu. Karena saonèngnga kaulâ toju' tahiyat akhir nèka yang diwajibkan toju'na. Tèngghi. Bânnè gaya toju'na. Karena manabi disyaratkan gaya toju'na, dhâggi' iskalan dâ'remma orèng sè abhâjâng toju' è korsè? Bâdâ? Bâdâ iskalan nganè, ka? Dhâddhi, èngghi kesimpulannya ta' anapa? Boleh. Atau kadhi ponapa manabi orèng sè asholat asarèn? Ta' toju' karo. Nah, makana neng è dâlem tab-kètab, "Wal julusul akhiru," toju' sè terakhir. Bânnè masalah tawarruk, napa polè tonga iftirasy, karo kan mungkin lebih dari keutamaan. Thank you. Ah, èngghi. Insyaallah saghânèka. Sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Papangghiyân sè kemarin, mon salat sonnat, ya, bahasanya. Yo, èngghi, mon salat sonnat, iftirasy, èsoroaghi ka dâna, Pak. Samporna berarti. Kan yang samporna itu, èsoroaghi. Ah, bahasa èsoroaghi, mon salat sonnat, Mon ta' èsoroaghi. Mon ta' èsoroaghi, ta' anapa. Èsoroaghi, ta' èsoroaghi. Ta'. Mon salat wajib, ta' èsoroaghi, ta' sah. Akhirnya kaulâ tao nih, maksudnya sèra sè bertanggung jawab aja. Di antaranya saja. Bukan, kan? Sama nikah. Ini kan. Sapora ghânèka yang saya melestari. Karena ghânèka anyo'ona mangkèn jawab begitu. Jadi, zaman mangkèn, èngghi, sè gaya duduk ghânèka, gaya duduk, mon ta' gaya keluar, Èngghi. Mon salat wajib. Oh, èngghi. Kemarin. Iyâ, bener ya, Tom. Èngghi. Kita ngoca' gini, gini. Ngèrèng. Enten sakola sè sonnat. Èngghi, sè sonnat. Sè sonnat, kaulâ. Makanya untuk mangkèn, bânnè ngaduan, wah, bânnè ngaduan narasumber. Oh, èngghi. Terima kasih pertanyaan Tat Fathor ghânèka, insyaallah akan terjawab di malam terakhir. Karena malam terakhir, kalerressan giliran neng è ranting kantor ranting NU, sè ka'dimma sè akan mengisi narasumbernya ka'dinto dari MWC. Mungkin nanti, èngghi. Yang kedua, yang kita Èngghi. Èngghi. Sehingga kau lagi, bila tanya kau, bila tanya. Iyâ, boy. Mon pon marè awitir mangkèn, nah, ghellâ' nèka marè awitir. Èngghi. Dhâggi' abhâjâng polè nèka pon ras-arasan, apa, Bro? Bukan soro jhâ' ghenna', eh. Jhâ' ghenna', eh. Èngghi. Ta' onèng kan, ya. Emang kan. Oh, èngghi ta' ponapa? Manabi bâdâ sè witir. Witir, witir, witir. Èngghi. Nèka Bhâbhunten ghânèka. Sè akan diundang, bânnè diundang, nah, sè harus hadir ghânèka neng è kantor ranting nèka dari PAR maupun dari Takmir. Pak Ji, ngghi? Jawab. Oh, èngghi, ngèrèng, Ustadz Junaidi, kaangghuy menjawab sè witir ka'dinto. Manabi sè witir ka'dinto, bhunten ta' mabiyâ witir polè. Samangkèn witir anu, lastarèna tarawih. Dhâggi'na tahajjud pon ta' osa witir polè. Mètorot Ashabus Syafi'i. Bâdâ, kèngèng. Èngghi bâdâ hadis èngghi. Ah, salat sunat malam polè ta' ponapa? Tidak ada dua witir dalam satu malam. Ta' mabi, ten. Ta' mabi èngghi. Èngghi manabi takbir èngghi bilâ anu polè. Berarti ini Anèka kan pèra' jawaban selintas. Wah, mon setuju. Punten, tan. Salat sunnah. Tako' anu, tako' lopot-lopot. Tinggal PR kene. PR manabi anu. Ya, ujung. Iya. Mare. Hajat wal nawar. Mare. Mare. Ah, mal. Ini karantin lagi. Èngghi. Dijahit kok. Èngghi, ma'lè pangghi nèka èsarè ghâllu sareng koordinator lembaga dakwah, lembaga takmir nèka kaangghuy nyarè dalilna gini. Sè terkait kalabân duduk ketika salat tarawih, masalahna tarawih nèka kan sampè' 10 salam. Mungkin mè' sè salam sè terakhir sè harus ditutup, jhâ' kadhi napa? Kalabân duduk sè samporna, anggep. Ta' onèng jhughân ghânèka, ya. Nah, bân ghâmpangnga modahnya jâgâ polè ghi. Kaangghuy melanjutkan ka, èngghi, ka salat tarawih berikutnya ghânèka. Èngghi, ta' onèng jhughân ghânèka. Sarèna nèka para masyayikh sè bâdâ è kanto sè ahli kitab nèka masih belum bersedia kaangghuy aparèng jawaban, sapora'aghi dâ' ka tarawih ghi. Oh, bâdâ nèka ghâllu. Ghi, kanto anu ghi, ingin melurusi penjelasan kaulâ sè ghellâ' kaitanna dengan salat fajar, dua rakaat fajar. Ghi, lerres ponapa sè èsampèyaghi sareng Ustaz Sahnawi. Dua rakaat fajar dilaksanakan sebelum salat subuh nèka bâdâ è kanto. Ampon bâdâ ghi jelas ghi. Nah, terkait masalah sè witir ghâruwa, kaulâ ghellâ' kan sanèka. Bisa èlaksana'aghi lastarèna tarawih, bisa èlaksana'aghi neng akhir malem. Manabi èlaksana'aghi salastarèna tarawih, ghi kèngèng kita kaangghuy alaksana'aghi salat sunat tahajjud. Bânnè salat sunat witir polè, dalam satu witir alaksana'aghi dua witir, maksud kaulâ. Kèngèng kita alaksana'aghi salat tahajjud, salat-salat sunat sè laèn, terkecuali witir. Witir tetap di awal manabi pon èlaksana'aghi salastarèna tarawih. Ghi manabi ta' lastarèna salat tarawih, ghi lastarèna salat tahajjud, salat istikharah bân laèn-laènna bhuru tutup kalabân witir. Ghi saka'dinto nèka kaulâ kaangghuy melurusi ghellâ' penjelasanna sè dâri kaulâ kaitanna kalabân sè dua rakaat fajar. Kalangkong. Iftirash. Enggak. Èngghi. Sehubungan nèka bâkto ampon napa', ghi? Sesuai kalabân kesepakatan, bilâ pon kol 10 nèka harus berakhir. Èngghi. Dhâddhi sè duwâ' nèka penanya nèka ampon cokop pon sadhâjâ, totop ghâllu untuk diskusi malem samangkèn. Samoga hasèllèpon dhâddhi èlmo sè manfaat, bisa diamalkan oleh kita bersama. Amin, Allahumma amin. Untuk besok malam, èngghi ka'dinto bertempat neng è Musalla Somber Togung. Nurul Hidayah. Nurul Hidayah, ghi. Apa amar ma'ruf nahi mungkar? Kalabân èngghi ka'dinto moderator Foto Mannani, kemudian sambutan sè dâri ranting nèka Kè Ismar, narasumberèpon Ustadz Anwari Esos, kemudian tempatèpon èngghi musalla Nurul Hidayah, Somber Togung. Èso'ona sè ta' berhalangan sanget, èso'ona hadirra kaangghuy bersama-sama hadir dâ' ka majelis ilmu neng è masjid, neng è musalla Somber Togung ka'dinto. Dâri bhâdhân kaulâ selaku moderator menyampaikan permohonan maaf sè sarajâ-rajâna manakala bâdâ tor-ator sè nyangkolangè. korang sondhuk dâ' ka pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, zahiran wa batinan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.